Радіо НВ. Напівранок на Радіо НВ. Доброго ранку, ви слухаєте Радіо НВ. Далі будемо говорити про економіку України. Банки почали видавати більше кредитів за Національного банку. За даними Національного банку, споживче кредитування за перший квартал цього року зросло майже на 6%, а за рік на понад третину. Традиційно найактивніше кредитували населення приватні банки, а при цьому масштаб доларизації роздрібних кредитів знизився також майже на третину. Водночас кредитування бізнесу зменшилось. Деталі слухаємо прямо зараз на Радіо НВ. Для довідки. За три місяці цього року чисті, тобто без урахування резервів, гривневі кредити бізнесу зменшилися на понад 4,5% порівняно з початком року. Це пов'язано із сезонним скороченням портфеля кредитів державним компаніям та дочірнім компаніям міжнародних корпорацій, що переважно погашали взяті раніше борги. У річному вимірі гривневий корпоративний портфель збільшився на 4,5%. Частка проблемних кредитів знизилась до майже 52% порівняно з 56% минулого року. Якість кредитного портфеля в минулому кварталі покращувалася в усіх групах банків, крім установ із російським капіталом. Національний банк України цього року зберігає незмінними очікування щодо зростання чистого гривневого кредитування фізичних осіб на рівні 30%. Збільшення частки споживчого кредитування не свідчить про економічне зростання. До того ж, це є певною мірою перекредитування. Таку думку у коментарі Радіо НВ висловив віце-президент Українського кредитно-банківського союзу Ярослав Колесник. За його словами, споживчі кредити дорогі, а тому тимчасові, щоб населення оперативно могло вирішити нагальні проблеми, каже фахівець. До того ж, ці кредити з великою ймовірністю можуть перейти до категорії проблемних. Натомість Ярослав Колесник наголошує на іпотечному кредитуванні. Якщо б воно зросло, то це був би вже чіткий показник зростання економіки. Коли банки видають споживчі кредити, вони закладають набагато більший відсоток неповернення і закладається неповернення в вартість самого кредитування. І там технологія розрахунку передбачає, можливо, там навіть кожен десятий кредит, 10% їх не повертається. До кризи 2008 року проблемні кредити знаходилися в рамках 2-3% банківської системи. Для обсягів споживання кредитів юридичними особами визначальною є облікова ставка НБУ. На сьогодні вона становить 17,5% плюс ще 2-3% маржа банку, що надає послугу. І це дуже здорожчує позики для бізнесу. Про це у коментарі Радіо НВ розповів фінансовий аналітик Ігор Шевченко. Їх можуть дозволити підприємства лише із коротким обігом коштів. Утім, фахівець наголошує, що популярним стає кредитування із використанням коштів міжнародних фінансових організацій, де рівень процентної ставки суттєво нижчий. Наприклад, по одному з міжнародних фінансових організацій, не буду називати, рівень ефективної, підкреслюю, не процентної, а ефективної процентної ставки, це сукупність процентної ставки, комісій та інших відрахувань, складає, наприклад, 4,3% річних в євро. Це дуже низький рівень, і тому клієнти більш активно споживають саме такі кредити, якщо у них є така можливість. Додам, цього року на теплі кредити виділили 140 мільйонів гривень із місцевих бюджетів, а ще 400 мільйонів із державного. Повідомляє урядовий портал, це дає змогу заощадити до 80% коштів, необхідних для проведення енергоефективних заходів. Зараз з нами на зв'язку Руслан Чорний, фінансовий експерт, керуючий партнер фінансового клубу. Доброго ранку. Доброго ранку. Те, що банки почали видавати більше кредитів, це свідчить про економічне зростання в Україні? Ну, дивіться, насправді зараз банки, кого лише можуть кредитувати, то це населення. Тому що фактично під... Пане Руслан? Не чути? Зараз, до цього ми не почули, що ви сказали, так? Зараз фактично банки можуть кредитувати виключно населення, тому що підприємства
дуже закредитовані, і в них відсутні достатні забезпечення для того, щоб отримати наступні кредити. Тому зараз банки, наскільки можуть, кредитують або населення, або малий середній бізнес. Чи говорять про це, про підняття економіки? Це не може говорити про підняття економіки, тому що більшу частину це якраз споживчі кредити, які йдуть на покупку імпортних товарів, і до того ж зростає, ну скажімо так, перекос в сторону купівлі імпортних товарів, тобто внутрішній валовий продукт він не зростає. Він міг би зростати, якби дійсно кредитували підприємства. А так ми бачимо те, що трошки буде збільшуватися статки українців. Вони будуть дійсно брати якісь товари в кредит, те, що не могли б дозволити собі купити зразу за один транш. А говорити про те, що в цілому економіка зростає, так не можна говорити. Умови для того, щоб повернутися банкам до кредитування підприємств, є на сьогодні в Україні? Ну, нарешті депутати спромоглися прийняти закон про захист прав кредиторів, і нібито має трошки покращити ситуацію. Для того, щоб дійсно ми говорили про якесь розпочаток кредитування, треба, щоб облікова ставка Національного банку була знижена. Зараз Національний банк не спішить її знижувати. Він говорить про те, що потрібно боротися з інфляцію, яку він стримує, і якраз високою ставкою, тобто гроші є дорогі. Для того, щоб говорити про те, що почалося країнське кредитування, то все-таки дійсно маємо побачити зниження відсоткових ставок. Те, що населення, банки кредитують населення, у населення повертається довіра до фінансових установ? Це не пов'язані речі. Населенню потрібно брати гроші, і хоче брати гроші, і банки ці гроші дають. І не тільки банки, дають досить активно з початку фінансової кризи фінансові компанії. Вони дають під більше проценти, вони дають більше грошей тим, хто не може отримати нормальні кредити в банках. Тобто немає нормальних підтверджених доходів чи достатніх статків для того, щоб повернути кредити. І фінансові компанії, вони фактично на сьогоднішній день вже зайняли половину всього кредитного сектору. Банки так само видають кредити, і знову-таки повертаючись на то, якщо банки будуть знижувати кредитні ставки, то цікавість до таких кредитів буде збільшуватися. Але говорити про довіру населення, вона проявляється в тому, що банки населення повертає депозити в банки, що називається, достає з-під матраців і повертає гроші на депозитні рахунки. Це відбувається, але досить повільно, і ми можемо говорити, що ще досить багато грошей лежить під матрасами. А банки на сьогодні готові знижувати відсоткові ставки для кредитування? Якщо буде посилюватися конкуренція, то так. Але ми зараз поки що цього не бачимо. Ми бачимо те, що банки орієнтуються на облікову ставку, яка не знижується, і схоже до кінця року вона суттєво не буде змінюватися. І ми будемо говорити про те, що відсотки у ставки вони залишаться на тому рівні, який є зараз. Серед цієї частки великої кількості кредитів, які почали видавати банки населенню, чи є там, наприклад, там якась частина проблемних можливих кредитів, і чим це може загрожувати Україні, економіці України? Я б не сказав, що це може чимось загрожувати. Якщо говорити про такі кредити на товари, які там продаються просто в магазинах, то відсоткові ставки на ці кредити досить великі. Вони різняться в різних банках від в середньому від 40 до 120%. І така ставка дозволяє покрити 30% неповернених кредитів, якщо третина людей не буде повертати. І банки закладають якраз в цю відсоткову ставку таку можливість. Але банкіри більш прискіпливо відносяться зараз до клієнтів, і такого, що називається, роздачі кредитів, як було до кризи, зараз вже немає. І фактично за останні 3 роки з нових кредитів частка неповернутих кредитів вона не збільшується не більше 2%
в усіх банках. Угу. Те, що люди беруть більше кредитів, це означає, що вони почали діставати там з-під ліжка свої, ну там вдома свої якісь заощадження і вже відчули, що ми обрали там, наприклад, президента, трохи стабілізувалась там ситуація в Україні. Чи так, про що це може свідчити? Те, що достають, я кажу, це несуть фактично на депозитні рахунки. А те, що банки і люди стали брати більше кредитів, це люди більш прогнозовано ставляться до свого майбутнього. Воно вже не настільки не зрозуміло, як було ще рік-два роки тому. Це значить, що люди почали планувати свої доходи, свої розходи, і ми бачимо те, що можуть планувати більше нормально до на кілька років вперед. Тобто виходить так, що для них найбільшою загрозою були саме президентські вибори, а зараз там те, що в нас ще будуть парламентські, це не так. Я б не сказав, що це велика загроза. Ми бачимо те, що політичний фактор, він на економіку починає впливати все менше. І все-таки на економіку більше впливає неможливість Міністерства фінансів втримати низьку інфляцію. І Національний банк таким чином, збільшуючи, ну, чи тримаючи досить високу облікову ставку, робить дорогими гроші і не пускає більше грошей в економіку. Тому для того, щоб інфляція не збільшувалася ще більше. І ну, все-таки політичний фактор, він впливає якнайменше. Ми бачимо те, що не дивлячись на те, що це був там цей рік у нас виборчий, двоє виборів, але дійсно бачимо зростання ми і по автокредитам, і по іпотеці близько 20% на рік. І це є свідчення про те, що політика впливає якнайменше. Це добре чи це погано? Як ви розцінюєте? Якщо порівнювати, наприклад, ситуацію із європейськими країнами? В них як політика впливає на економіку? Ну, я б теж не сказав, що сильно впливає. Ми бачимо те, що ну от коли Трамп став президентом, він заявив і почав втілювати повернення грошей, чи що називається, додому з розвинутих ринків. І ми бачимо, це якраз та причина, чому в Україні немає іноземних інвестицій. Тобто ну політика, політичні заяви і політичні дії американського керівництва якраз призводять до того, що ставки по американським облігаціям починають зростати, і вони стають більш цікавими для внутрішніх інвесторів. І інвестори вкладають саме в свою країну, а не в розвинуті ринки, якими є Україна. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Руслан Чорний, фінансовий експерт, керуючий партнер фінансового клубу. Далі за кілька хвилин в нас новини. Після цього в нас буде нова тема. Ми поговоримо про те, як підготуватись, правильно підготуватись до літа, що потрібно робити, можливо, що потрібно їсти. Про все це будемо говорити за кілька хвилин. Напівранок на радіо НВ. Доброго ранку, ви слухаєте радіо НВ. Є остання в нас інформація щодо того, коли депутати будуть розглядати дату інавгурації новообраного президента. Сьогодні цього не відбудеться. Засідання комітету з питань регламенту Верховної Ради щодо дати інавгурації Зеленського відбудеться 15 травня, тобто завтра о 15 годині. Про це повідомила глава секретаріату комітету Марія Нехоца, пише РБК «Україна». Ну, такі справи сьогодні, нагадаю, о 12-й мали розглянути. Там 7 вже законопроєктів щодо дат, можливих дат інавгурації. Ну, а далі поговоримо про підготовку до літа.
Отже, базова засмага не врятує від сонячних опіків під час відпустки, а досягнути бажаного рівня вітаміну D можна через хорошу дієту і без засмаги, переконані американські дерматологи. Про це пише медичний портал HealthLine. Доктор Меделін Гайнерс із Флориди пояснила, що засмага сама по собі є доказом пошкодження шкіри. Адже шкіра темніше, бо перерозподіляє меланін, щоб себе захистити. Доктор Карін Гросман, яка володіє клініками у Нью-Йорку та Каліфорнії, радить використовувати безпечні креми для автозасмаги. Вона переконана, будь-яка засмага не корисна для шкіри. А детальніше про поради американських дерматологів щодо захисту шкіри слухаємо прямо зараз. Для довідки. Під час засмаги не лише пошкоджується шкіра, а й страждає її ДНК. Під повторюваним впливом шкіра не лише темнішає, але й грубшає і стає жорсткою. Людям з темною шкірою також потрібен захист. І хоча додатковий меланін у темній шкірі пропонує деякий захист, він не блокує усе ультрафіолетове випромінювання, пояснює дерматолог Майкл Лін з Каліфорнії. Замість засмаги можна користуватися природніми бронзерами та засобами, що дадуть шкірі засмаглого відтінку, радять дерматологи. Шкідливими для шкіри можуть бути як довгохвильові, так і середньохвильові промені. Довгохвильові викликають фотостаріння, зморшки та неоднорідність текстури шкіри, а от середньохвильові можуть викликати рак шкіри. Втім, довгохвильові промені також можуть призвести до цього захворювання. За даними Фундації раку шкіри, 10 і більше використань солярію підвищують ризик меланоми більш ніж на третину. А у людей до 35 років ризик збільшується до 75%. Засмага – це природній процес, її не слід плутати із сонячним опіком, роз'яснила у коментарі Радіо НВ дерматолог Світлана Дячук. Шкіра людей розрахована на певну кількість ультрафіолету і залежить від регіону, де вони проживають. Тому засмагати природньо, але до подорожі у південні широти, де більше ультрафіолету, потрібно готуватися, взяти сонцезахисні засоби, відповідний одяг, стежити за сонячною активністю, адже сонячний опік може статись за 5 хвилин, попередила дерматолог. Але коли ми знаходимося у місті, менш вірогідно, що шкіра утримає опік. Якщо людина йде на роботу вранці, ніякі додаткові засоби, звичайно, не потрібні. А якщо ви знаходитеся, ви працюєте на вулиці, тоді це обов'язково. Тобто фотозахист для людей, які влітку працюють на вулиці і навіть взимку, обов'язково. Особливо крем для обличчя. Ми радимо також не тільки, щоб уникати сонячних опіків, а щоб уникати косметичних проблем, таких, наприклад, як пігментація. Тобто ви можете засмагати, це буде навіть корисно. Але треба робити це правильно, помірно. Це найголовніше. Дерматолог Світлана Дячук додала, крем для захисту шкіри з фактором 15, 30 чи 50 відрізняються лише тривалістю дії. Так, фактор 15 буде найменш тривалим у захисті, наносити його потрібно частіше. Вітамін D з'являється в організмі завдяки ультрафіолетовим променям, а втім сонце не єдине джерело вітаміну D, пояснила у коментарі Радіо НВ дієтолог Юлія Трофімчук. Його можна отримати за рахунок харчування, а також біологічно активних добавок. На вітамін D багаті жирні сорти риби. Щоб отримати необхідну дозу вітаміну, потрібно з'їсти 150-200 грамів лосося або кілограм тріски. За словами Юлії Трофімчук, дослідження фахівців свідчить про те, що українцям вітаміну D, як і йоду, не вистачає. Але вітамін D необхідний як дорослим, так і дітям. В принципе, так же, що можна получити з рибіва жира. Це, кстати, растворимий вітамін, растворимий в жирах іменно вітамін, і він накаплюється в жировій тканині. Поэтому він какое-то время накапливается, потом його запаси исчезають. Ну и нужно пополнять. Очень важно, конечно, витамин D давать деткам, чтобы, во-первых, не было рахита, чтобы не было синдрома раздраженного кишечника, потому что люди, которые недополучают этот витамин, как бы рискуют получить вот эти заболевания. Додам, що американський дерматолог Меделін Гайнерс із Флориди радить бути в тіні між 10-ю ранку та 2-ю годиною дня, коли ультрафіолетове випромінювання найінтенсивніше. Вона також наголосила на необхідності носити капелюх та сонячні окуляри.
Зараз з нами на зв'язку Наталія Семенюк, дерматоонколог, дерматокосметолог Інституту дерматокосметології доктора Богомолець. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Як взагалі з точки зору от дерматоонкологом, скажімо так, чи нам безпечно засмагати, чи безпечно перебувати під прямими сонячними променями, чи дійсно сьогодні вже варто переходити на автозасмагу? Насправді, як ви раніше зазначили, наша американська колега говорить про певні періоди часу дня, коли корисно і коли шкідливо бути на сонці. Так, звісно, ранок і вечір – це той час, коли ми можемо бути на пляжі, так, ми можемо навіть трошки засмагати, і це не буде шкідливо для нашої шкіри. Так. Але все-таки сонце може і позитивно впливати, і впливає на нашу шкіру, так? Тобто це і антибактеріальна дія, так? Це активізація дихання тканин, метаболічні процеси активізуються, а також D-вітамінотворюча функція дуже важлива, яка є для нас, і навіть гормони виробляється серотонін, гормон радості, коли ми перебуваємо на сонці, так? Але коли це безпечні сонячні промені, так? Якщо ми говоримо про центральну частину дня, це коли 12-та, там 2-га, навіть 3-я година дня, і коли я бачу людей, які засмагають просто на пляжі в цей час, мені абсолютно стає страшно, тому що дійсно наслідки можуть бути такими непередбачені деколи для таких пацієнтів, але для лікарів абсолютно зрозуміло, що розвиток раку шкіри абсолютно залежить від кількості сонячних опіків, які людина перенесла за все своє життя. Так? Тобто, як я завжди кажу пацієнтам, що сонце впливає на шкіру, а шкіра злопам'ятна, так? Вона видає цю інформацію не зразу, тобто був один, два чи три сонячних опіки на протязі життя, а от сам рак шкіри з'являється десь через 20, може, років, через 15-2 років з'явитися, так? У більш старшому віці на місцях, де було саме фотоушкодження. І дуже багато таких випадків ми зустрічаємо в себе на прийомі кожного дня. Зрозуміло. А взагалі от зараз в нас розпочнеться такий час відпусток, коли люди їдуть на море, наприклад, в різні країни. Як правильно підготуватися до цього періоду? Адже іноді навіть у безпечний час, там зранку, наприклад, до 10-ї години, можна отримати опіки, коли шкіра не пристосована, і там сонце більш палюче. От як правильно підготуватись до цього процесу, щоб не отримати опіки? Ну, по-перше, треба абсолютно знати свій фототип шкіри. Розумієте, до якого там я відношуся фототипу шкіри. Є всього 6. Це за Фіцпатріком, такий американський дерматолог, який поділив всіх людей на певні фототипи. Кельтський, середньоєвропейський, світлоєвропейський, середньоземноморський, азіатський, африканський. Тобто, якщо ми говоримо про самий перший, це абсолютно такі люди з білою шкірою, які навіть при будучи знаходячись в Києві, да, якщо ми говоримо про це місце, то можуть навіть згоріти на протязі 5-10 хвилин, перебуваючи на сонці. Так, якщо це африканський тип, то і вони ніколи не згорають, і їм не потрібен сонцезахисний крем. Тобто, якщо ви відноситесь до якогось першого, другого, третього фототипу, то звичайно, я би навіть не радила їздити відпочивати в країни, такі як субтропіки і літропіки. Так? Тобто це ті країни, які дійсно наша шкіра генетично до того сонця абсолютно ніяк не звикла. Так? Для неї буде абсолютно повним шоком. Тобто якщо ви будете насолоджуватись природою, шкіра ваша може абсолютно пошкодитись так, що абсолютно незворотно, скажімо навіть так. Навіть не допоможуть у цьому випадку там якісь захисні крема? Насправді сонцезахисні крема дійсно вони допомагають, але багато пацієнтів забувають, що крема вони працюють на протязі години-півтори, так? Тобто їх потрібно донаносити. І краще все-таки навіть використовувати і крем, і одяг, так? Тобто
легкий одяг, який буде захищати шкіру від прямих попадань сонячних променів, тобто в комбінацію, скажімо так. Ось тому тут важко сказати, що однозначно крем тільки може допомогти, так, чи час перебування. Я думаю, що це таке місце має важливе значення. Зрозуміло, так. Дякуємо вам за коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Семенюк, дерматоонколог, дерматокосметолог Інституту дерматокосметології доктор Богомолець. Далі за кілька хвилин в нас новини, після цього ми відкриваємо нову годину, там буде велика одна тема і буде гість. Напівранок на радіо НВ. Леся Антипенко. Доброго ранку, ви слухаєте радіо НВ. Мене звати Леся Антипенко. І далі будемо говорити про те, куди рухається Україна, як їй досягти рівня розвинених країн. От спробуємо всі ці питання обговорити протягом наступної години. В гостях у мене сьогодні Ілля Кенінштейн, засновник та CEO Creative States. Я вас вітаю. Добрий день. Так, от взагалі дуже важливі такі питання про те, куди ми рухаємося, чи в правильному напрямку, що для цього потрібно зробити. Ви, як людина, яка дуже часто подорожує, це виходить з ваших статей, які ви пишете на сайті «Нове время», і взагалі бачите досвід інших країн. Ви що можете сказати сьогодні про Україну? На якому ми рівні? Чого нам не вистачає для того, щоб досягнути, наприклад, рівня розвитку винених країн? Давайте окреслимо такі масштаби проблеми, скажімо так. Ну, во-первых, спасибо, что пригласили. Очень люблю ваше издание и ваше радио. Это достаточно такой философский вопрос. Я бы, наверное, начал, потому что нет на него универсального ответа. Но, тем не менее, если говорить практическим образом, то есть абсолютно какие-то, ну, какие-то конкретные шаги, что необходимо сделать, мне кажется, что необходимо, ну, в первую очередь, починить нашу экономику, вот, потому что то, что сегодня происходит, нельзя назвать экономикой в полном смысле, то есть это все равно некое наследие Советского Союза, которое у нас до сих пор осталось. И как только это произойдет, все остальное сделает рынок. Вот. Почему? Потому что в сравнении с тем, то, что происходит в той же Европе, в Украине, безусловно, на сегодняшний день существуют, с одной стороны, колоссальные риски для бизнеса, колоссальные риски. То есть, ну, невозможно вообще, в принципе, сравнить ни с чем, наверное, ни с одной стороны, а другой в Европе. С другой стороны, существуют колоссальные возможности. Вот, то есть, и в тот момент, когда западные инвестора, европейские инвестора или американские инвестора, они понимают, видят перспективы, то есть начинают разбираться в том, что здесь происходит. То есть как бы здесь уже вопрос, какие деньги к нам могут зайти. Обычно вот по некой такой вот шкале, да, то есть тогда, когда существует, ну, совсем полный беспредел с точки зрения отсутствия законов, отсутствия судов и так далее, мы уже, к счастью, наверное, из этого выходим, то есть, как бы, к сожалению, такая оговорка по Фрейду, то есть мы выходим из этого, но так или иначе, то есть все равно вначале мы привлекали в основном токсичные деньги. Вот, сейчас речь идет о высокорисковых деньгах. Я очень верю в то, что в рамках этого года мы уже видим какие-то изменения, тогда, когда в нашу страну, может быть, слабым таким маленьким ручейком, но пойдут действительно какие-то более, скажем, интеллигентные инвестиции. Вот. А вы это кажете, чему... что их бачите, а где вы их бачите? Расскажите нам. Я вижу, в первую очередь, высокотехнологические отрасли. То есть у нас по-прежнему эта отрасль, она является, так как она не привязана абсолютно к территории, то есть, как бы, соответственно, в любой момент это, скажем так, с одной стороны, это достаточно рискованные деньги, но они в мире достаточно рискованные. То есть инвесторы, которые инвестируют в технологии, на сегодняшний день они больше рискуют, чем все остальные, чем другие инвестора. Но при этом, при всем, все прекрасно понимают, что в случае, если вдруг, не дай бог, что-то произойдет, потому что до сих пор нельзя назвать Украину, к сожалению, страной предсказуемой, плюс-минус, то есть, несмотря на то, что у нас крайне
консервативный подход как у общества, так и у наших политиков. Тем не менее, то есть риски колоссальные, поэтому в любой момент, если вдруг что-то происходит, высокотехнологические компании забирают с собой просто целые компании, перевозят их куда-то в более спокойные места. Вот. Ну и, соответственно, то есть рисков в этом смысле меньше. Нельзя это сказать, допустим, о агропромышленности, о которой мы все время рассказываем. Риски колоссальные. Нельзя, то есть у нас нет никого, кто мог бы, в принципе, на сегодняшний день здраво оценивать и четко об этом говорить с точки зрения того, что если описывают риски в нашей стране. А риски – это самое главное. Задача государства, помимо основных ее функций, это нивелировать риски. И в первую очередь делать это в отношении своих граждан и в отношении бизнеса. И привлечение инвестиций. В этот момент, когда это произойдет, я надеюсь, что у нас из токсичных денег, которые сегодня пока преобладают, вот, все тем не менее, то есть у нас начнутся высокорисковые инвестиции на не очень выгодных условиях пока что для нас, но тем не менее, то есть они начнутся, и через какой-то период времени, я думаю, через 3-5 лет, мы увидим то, что у нас ситуация выравнивается. Все зависит в первую очередь от доверия, да, то есть это самое главное, что существует сьогодні між людьми, між государствами, між бізнесами. Тобто зараз Україні потрібно, наприклад, для того, щоб до нас пішли іноземні інвестиції, так і прийшли іноземні інвестори, навіть поступитися якимись своїми вигодами, так, якісь там умови закласти, які можуть апріорі бути поки що вигідними якийсь певний час для того, щоб просто напрацювати у цей рейтинг. А конечно. Це, наприклад, невигідні умови, це які? Это условия, по которым, например, инвестор, заходя к нам, он ставит условием то, что часть компании будет расположена не в Украине, а будет расположена, например, в Чехии, да, как пример. Вот. То есть это могут быть условия, по которым в случае наступления каких-то форс-мажоров, а мы же вообще вся наша жизнь сегодня, да, это такой определенный форс-мажор, мы просто привыкли к нему, и нам кажется, что, в общем-то, так живут остальные, на самом деле нет. В случае наступления форс-мажоров, соответственно, то есть у него есть там право выкупить компанию и так далее. То есть есть на самом деле очень много самых разных, не очень выгодных для предпринимателей вариантов, по которым на сегодняшний день там можно было бы привлечь риски, но привлечь инвестиции. То есть, но при этом, при всем, с другой стороны, большим плюсом здесь может являться то, что сегодня в Европе, в частности, существует достаточно большое количество самых разных фондов, которые выделяют деньги под достаточно низкие проценты, несравнимые с тем, то, что сегодня происходит в нашей банковской структуре. Поэтому, безусловно, при нивелировании рисков пойдет очень серьезный приток новых денег, и он уже, в общем-то, то есть так чувствуется вот на основе рынка real estate, например, пойдет достаточно серьезный поток инвестиций именно из Европы под низкие проценты. Это означает то, что, соответственно, начнется рост предпринимательства. Вот, то есть я надеюсь и очень верю в то, что это все-таки начнется уже не в виде тех выскочек, которые сегодня есть, потому что все равно крайне мало в сравнении. Эта страна же невероятно талантливая, то есть людей огромное количество умных осталось, да, то есть не все же уехали. Вот, и, соответственно, от этого будет расти уровень жизни, то есть, потому что невозможно мерить все по политике, невозможно мерить все концепцией хороший президент или плохой президент, честный президент или нет, хорошее правительство и нет, безусловно, это базовые потребности человека, но мне кажется, то, что очень многое зависит не только от власти, от государства, в первую очередь зависит и от каких-либо, либо принятия каких-либо законов, связанных с той или иной сферой нашей жизни. В первую очередь, зависит от того, как мы позиционируем себя в мире, то есть, как бы, верят нам, в принципе, или нет. И понятно, что... верить? К сожалению, нет. То есть, к сожалению, сейчас это самая большая проблема Украины в мире, и об этом мало кто говорит, потому что это непопулярно говорить среди политиков, причем как предыдущей власти, так и той власти, которая сегодня, я полагаю. Ну, мы чуем, наприклад, з телебачення там інші тези від наших політиків, від наших людей, які знаходяться при владі, про те, що про постійну підтримку, наприклад, від інших країн, від європейських країн. Ви розумієте, що це популізм абсолютний? 100%. То есть настоящее, понимаете, вот возьмем даже просто простой аспект такой реформ. В тот момент, когда ты не просто приехал, допустим, во Францию или в Бельгию или в Данию и прожил там несколько дней, посмотрел, то есть пожил в отеле, то есть как бы, а когда ты живешь там несколько месяцев хотя бы, потому что ты начинаешь ощущать ритм жизни, и то есть каким образом
изменения, простые изменения происходят в жизни города или в целом страны, ты понимаешь, насколько все быстро можно реализовать, насколько фактически, то есть, и отсюда, соответственно, возникает вопрос, а почему у нас на протяжении, например, там, последних 10 лет, я специально не говорю о каких-то каденциях и так далее, то есть на протяжении последних там, 10 лет крайне маленькие изменения. То есть, с одной стороны, безусловно, они есть, и их очень много, то есть, как бы, но в сравнении с тем, что могли бы, но не сделали, это капля в море. Могли бы, но не сделали, это то, что беспокоит очень многих людей, в том числе и тех, кто уезжает. Потому что могли бы гораздо больше. Ну, не потому, что у нас там есть какие-то объективные причины этому, например, война, а в первую очередь потому, что темп жизни в мире сегодня, темп развития сегодня, он в десятки раз опережает тот темп, в котором сегодня находится наше общество и наша экономика. И мы не могли бы совершенно спокойно ускориться в 2-3 раза, ничего бы не изменилось здесь, просто быстрее бы внедрялось, быстрее бы реализовывалось, и в результате от этого и жизнь казалась бы как-то более динамичной. То есть это та динамика, которая необходима современному человеку сегодня. В первую очередь среди таких ребят, как я, как мои друзья, то есть, которые занимаются бізнесом. Це дуже важливо. А ви для себе знайшли відповіді на ці запитання, чому так не відбувається? Чому це не відбувається, наприклад, в Україні, коли ви порівнюєте з іншими країнами? Що тут заважає? Знаєте, я в першу чергу читаю те, що тут фундаментальні проблеми, зв'язані з нашим образованням, зв'язані з нашими традиціями, іменно такими постсовєтськими традиціями. Я ні в якому випадку не говорю о каких-то других. Вот. Тому що я вважаю, що Україна в цілому великолепна країна. И многие мои партнеры и друзья, которые живут в западных странах, они локти кусают, когда они смотрят на то, какие возможности здесь открываются перед нами. Они, безусловно, видят только одну сторону медали. Они не видят такие вещи, как рейдерство, воровство, предательство и так далее. И через это я тоже проходил. Но, тем не менее, они говорят, вам не нужно ничего инновировать, вам достаточно просто делать что-то хорошо. Я думаю, что самая такая вот существенная проблема заключается в том, что мы слишком сконцентрированы на выборе каких-либо таких вот главных действующих лиц в стране, в то время как не обращаем внимания на то, что происходит рядом с нашими домами, то, что происходит в наших дворах, в наших кварталах. Вот. И там сидят до сих пор управляющие, которые фактически продолжают заниматься коррупцией, которые воруют беспардонно абсолютно все, что только можно украсть. И, соответственно, каким бы ни был у нас замечательным президент, пока у нас не работает или работает плохо судебная система, вот эти все гоблины, простите за выражение, то есть они так или иначе, то есть они будут продолжать воровать, и от этого будет страдать. Соответственно, в первую очередь будем страдать мы, как люди, а с другой стороны, безусловно, это будет сказываться на рейтинге там, всех наших политиков, президента в том числе. Ну, так от та роботи. Ми тут потрохи підібралися до такого важливого, як на мене, моменту. Це такі суспільні звички і те, що відбувається в голові взагалі кожного з нас, як ми оцінюємо, міркуємо і прогнозуємо ситуацію, чи робимо ми це. Про це ми будемо говорити у наступній частині за кілька хвилин. А зараз в нас новини, реклама, і після цього ми повернемось. Напівранок на радіо НВ. Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Ілля Кенінштейн, засновник та CEO Creative States. І ми говоримо про те, куди потрібно рухатись Україні. Говоримо, от в нас останнім часом дуже часто говорять про зміни. Ми нещодавно обирали президента, але чи готові ми самі змінюватись для того, щоб щось змінити в країні? От, власне, про це таке в нас і є така тема. Ми закінчили з вами, підібралися до таких суспільних звичок, які формувалися в нас дуже багато років. І зараз вони, наприклад, в нас формують і наше життя, і наші світогляди на ті чи та інші якісь там проблеми і таке інше. Я от про одну таку звичку хочу поговорити більш конкретно. Ви нещодавно написали статтю, яку назвали «Даремний клас».
клас деревних людей, так воно називається. Що це за клас? Тому що мені здається, що це теж відноситься до саме звичок, суспільних звичок. Это очень важный вопрос. На самом деле, класс бесполезных людей, понятие это придумал не я, безусловно. Есть очень известный футуролог Юваль Ноа Харари, который написал несколько потрясающих книг, советую всем его почитать. И он как раз и, в общем-то, я обозначил четко, то есть как бы то, что происходит сегодня и будет происходить с обществом. Ну, речь, понятно, не идет речь о обществе в Украине, безусловно. То есть здесь речь идет в целом о том, что происходит на планете. Вот, но несколько выводов оттуда я сделал и написал буквально несколько дней назад, написал про такой, ну, то есть достаточно большой текст про профессии будущего. И почему профессии будущего необходимо сейчас учитывать? Потому что, в принципе, главным в будущем станет востребованность, это главная ценность, деньги отойдут на второй план, то есть как бы главным будет именно востребованность. Почему? Потому что появится огромное количество людей, которые не умеют делать то, что умеют делать машины. Кажется, что это совершенно безумно сегодня и невозможно, то есть особенно на фоне нашей реальности, но давайте просто взглянем друг другу в глаза и скажем о том, что мы абсолютно не предполагали, никто из нас не предполагал, то, что у нас может настолько измениться наш, например, тот же политический небосклон за то короткое время, которое произошло с нами за последние несколько месяцев. То есть, как бы, все возможно, и мир меняется очень резко. Что касается профессии будущего, для меня очень важным является что? То есть, вот наши дети, они начинают мыслить такими отвлеченными категориями задолго еще до того, как они начинают говорить. И при этом вся жизнь маленького человека, она делится на такие периоды, их называют сензитивные периоды, особой восприимчивости к приобретению тех или иных знаний, умений и навыков. Вот, кажется, говорят очень многие о том, что дети до 7 лет, они знают все тайны мира. Вот. Ну и, соответственно, но как только они попадают в наши государственные детские садики, вот, да и частные, в том числе многие, и школы, их тут же начинают превращать в поколение потенциально бесполезных людей. И делается не специально, просто большинство наших учителей, к сожалению, не в состоянии мыслить современными понятиями, или же не обстановка вокруг них, она не дает им возможности это сделать, то есть какие-то социоэкономические проблемы и так далее. Вот, и понятно, что есть исключения, то есть как бы и учителя, которые осознают тут, что изменения неизбежны, являются частью современной реальности, люди, которые кожей и нервами ощущают, насколько быстро в рамках человеческой жизни наступают глобальные перемены, вот, они, безусловно, они существуют, и я считаю, что это самые важные люди сегодня. И для них, мне кажется, что на них, ну, то есть вот их нужно как-то находить и каким-то образом выделять их, вот. Но у меня нет абсолютно никаких иллюзий с точки зрения того, что через 10, 15, может быть, 20 лет все будет выглядеть так же, как сегодня, не будет выглядеть так же, как сегодня, и многое, в общем-то, будет совершенно по-другому. Вот посмотрите, например, на сильных мира сего, например, на того же Уоррена Баффета, который полутора лет назад заявил о гибели привычного ритейла и стал продавать все свои акции. То есть, как бы, фактически он не просто там заявил о том, что традиционный ритейл, ну, ритейл — это магазины и так далее, то есть умирает, а то, что он фактически он стал вытаскивать деньги из этой отрасли. Его комментарии, они как раз звучали в период массовых потрясений для розничной торговли. Американские там ритейлеры закрывали магазины, продолжают это делать, подавали заявления о банкротствах и так далее, и так далее. То есть мир изменился, он будет развиваться с еще большей скоростью, а появление бесполезного класса – это одна из таких самых опасных угроз 21 века, потому что искусственный разум станет еще умнее, еще интеллектуальнее и в результате вытеснит множество людей с рынка труда. Що потрібно, я не хочу говорити саме про професії, щоб ми їх перераховували, тому що це буде зараз складно для розуміння. Що потрібно напрацьовувати людині? От раніше, наприклад, так, там, я не знаю, в радянські часи чи пізніше були такі там, типу, цілеспрямованість, там, угу, якісь такі якості напрацьовувати для того, щоб ти досяг там кар'єрного, наприклад, якогось зросту або ще щось. Зараз змінилось оці якості, які потрібно навчати? Безусловно, конечно, изменились. Более того, советская школа, она во многих вещах, она была, безусловно, она воспитывала людей действительно достаточно развитых в какой-то степени, но не во всех отраслях и не во всех областях. Если совсем примитивно, совсем такое вот верхнеуровнево,
то американская, например, школа и советская школа, чем они отличались? Американская школа, с одной стороны, воспитывала людей, которые любят и готовы работать в команде, вот, то есть в то время как советская школа воспитывала лидеров-одиночек, и отсюда у нас, помните, все эти наши олимпиады и так далее, то есть это были лидеры-одиночки, выделение отличников, то есть как бы и так далее, то есть... А второе, это то, что американская школа, она воспитывала и дает детям знания более практические, более практично применимые в жизни. То есть я не говорю о том, что дети с 5 лет или с 7 лет понимают, что такое бизнес-план или что такое P&L, но при этом, при всем, то есть они, безусловно, больше разбираются в бизнесе, чем наши дети, потому что до недавнего времени... Для наших детей, был, то есть как бы со стороны учителей, учителя рассказывали, нам, например, в школе рассказывали огромную массу бесполезных абсолютно знаний, которые в жизни ни разу не понадобились, то есть как бы и не сделали меня умнее. Зачем мне знать о том, что писал Каутский Герцену, будучи в ссылке, потому что мне абсолютно все равно, что происходит с первым, со вторым и с третьим. То есть безусловно, что в какой-то фундаментальном смысле, то есть это что-то мне дало, то есть развило мой эмоциональный интеллект. Но с другой стороны, то есть научить меня открывать компании или создавать свои собственные проекты, или стремиться, по крайней мере, к этому, не научило. Вот эти два основных отличия. Что сейчас происходит? Сейчас, безусловно, изменилась вся эта шкала, потому что необходимо знать гораздо больше, уметь переизобретать себя, быть креативным, переизобретать себя... постоянно совершенствоваться, учиться, уметь учиться, это главное, что на сегодняшний день нужно маленькому человеку, потому что именно только таким образом он будет отличаться от машины в будущем, и это даст ему возможность быть востребованным, иначе абсолютно непрогнозируемо. То есть что значит уметь переизобретать себя и учиться? Это в первую очередь уметь находить решения в сложных ситуациях, да? То есть это очень важно. Мыслить критически. Вот критическое мышление – это одна из главных задач нашего общества. Наконец-то начать мыслить критически, в первую очередь в отношении себя. Быть креативными, успешно управлять людьми, уметь работать в команде, обладать эмоциональным интеллектом. Эмоциональный интеллект – достаточно интересная штука. То есть это, в принципе, дает человеку возможность... на эмоциональном уровне понимать, что происходит вокруг него, и управлять, воздействовать на людей через эмоции. То есть вот наши политики это умеют, хотелось бы, чтобы наши дети наконец-то начали и использовали это во благо. Вот. Навыки оценки и принятия решений, ориентироваться на услуги, уметь вести переговоры, коммуницировать, это очень важно, строить свою речь. Вот. Ну и последнее, это такая штука, которая называется когнитивная эластичность. Это емкость памяти и способность управлять ей как флешкой. Потому что она не безразмерна, не ограничена. И вот исходя из того, что я смотрю, огромное количество информации, мусора просто валится со всех СМИ, вот, в том числе и вокруг человека, то есть как бы через Facebook, социальные сети и так далее. То есть его, в общем-то, по сути, голова забивается огромным количеством всякой поверхностной фигни, которая вообще абсолютно ему в жизни не нужна. То есть уметь сегментировать это все, не запоминать ерунду, не запоминать мелочи, а запоминать главное, то есть как бы... Это, безусловно, достаточно важная вещь. То есть, ви тренувалися так робити? Як це ви робите? Ви знаєте, у мене є такой очень хороший товарищ Слава Сухомлинов, и он является таким сертифицированным тренером такого курса, который называется Get Things Done, его создал Дэвид Аллен, и он как раз дает возможность человеку выгружать память и так далее. То есть ничего, никакого там метафизики никакой нет, то есть как бы... И очень классная штука, всем рекомендую. То есть такой курс пройти, то есть он, в общем-то, такой достаточно интересный. Есть масса способов, на самом деле, как это сделать. Ничего здесь не нужно, там, то есть как бы там, это не биохакинг и ничего, просто нужно более экономно и более экологично относиться к тому, что слышат ваши уши и видят ваши глаза. То есть, ну, это очень важно. То есть, и таким образом, тогда вам внезапно вдруг станет гораздо больше времени у вас появится, станет гораздо легче воспринимать реальность вокруг себя, она станет более позитивной и так далее. То есть, вот этот хаос, который пропагандируется, внедряется огромным количеством СМИ вокруг, то есть, как бы, потому что у них тоже свои интересы есть, связанные с рейтингами, то есть, как бы, с борьбой друг с другом и так далее. То есть это в итоге нужно понимать, что это дает тебе как человеку для твоей личной жизни, что это дает для твоей семьи, для твоих детей и так далее. То есть как бы если это не несет никакой полезной нагрузки, какая разница, когда ты узнаешь о том, что произошло там
на каком-то политическом небосклоне там, в данную минуту, в конкретное время. Вообще неинтересно абсолютно. Я считаю, что люди должны больше заниматься своей жизнью, нежели и обращать внимание на какие-то проблемы возле них, да, то есть не ругать правительство, то, что у нас там неудачный президент или плохие депутаты, то есть как бы обратить внимание на то, что у них внутри самих подъездов не горит лампочка уже месяц, да, или два, или три, или котлован вырыли во дворе, его ну, никто не собирается засыпать. Вона же звичка звинуватити в тому, що, наприклад, не горить світло в під'їзді президента. Безусловно, то есть вот я об этом и говорю. То есть понятное дело, что хочется увидеть какую-то поддержку. То есть почему у нас очень сильно наш Facebook политизирован? Потому что у нас люди, как мне кажется, все-таки ищут поддержки в друг друге. Почему у нас так принято, вот все должны высказаться по поводу того, что происходит в, там, в контексте выборов или в контексте там, первых шагов там, или последних шагов, неважно. То есть потому что у нас люди в первую очередь, они ищут поддержки в друг друге. А почему они ищут поддержки? Потому что они, может быть, не уверены в своих собственных каких-то решениях, в своих собственных мнениях или еще в чем-то. То есть почему это происходит? Происходит в первую очередь из-за того, что у нас все-таки отсутствует понятие постоянного перманентного образования среди людей, для того, чтобы не отвлекаться на, вот, на эту всю мишуру, то есть как бы чтобы заниматься собой, заниматься своими семьями и так далее. Я, может быть, говорю непопулярные вещи, мне кажется, то, что сейчас, конечно, там очень много может быть противников, которые скажут, что... Например, они могут сказать, а как же громадянский контроль, да, чтобы контролировать да. политиков або там деятелей, чиновников каких-то. Знаете, я бы очень хотел, чтобы вот в современном мире вот все-таки как-то больше обращали внимание на то, что происходит люди вокруг них, вот, начали, потому что потенциал колоссальный, на самом деле, колоссальный потенциал, посмотрите, какой интерес, с каким интересом, я говорю про самых рискованных, конечно, тех, кто готовы к риску, допустим, к нашим программистам, да, к айтишникам со стороны западных компаний. То есть у нас очень крутой human pool, то есть talent pool, очень крутой. То есть нам необходимо просто разобраться внутри в обществе о том, что является для нас ценностью. Является ли у нас ценностью наша позиция на сегодняшний день внутри государства? Является ли у нас ценностью завоевать доверие все-таки и сделать это главным, потому что это единственное, что нам не хватает, доверие, вернуть доверие, да, то есть как бы со стороны западных стран, и тогда, я думаю, это, в общем-то, в итоге приведет к тому, что и инвестиции у нас все-таки начнутся, не просто ручеек такой пересыхающий, а действительно что-то, ну, то есть начнется не самый смелый, то есть как бы, а действительно, то есть уже такой вот достаточно мощный поток. А в целом, я вам скажу честно, что Україна – це невероятно інтересна країна. На цьому поставимо три крапки. І далі просто ми маємо йти на новини, на рекламу, а після цього повернемось до студії. Напівранок на радіо НВ. Ми повертаємося до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Ілля Кенінштейн, засновник та CEO Creative States. І ми зупинились перед новинами на такій фразі вашій, що Україна дуже цікава країна. Чим? Ну, це, безусловно, про патріотизм. Тобто, він має бути. Сьогодні просто такі постають, знаєте, запитання, коли... Ми вже починаємо замислювати, що розбиратися з поняттям, що таке взагалі патріотизм, в якому він має бути форматі, в якій має бути там наповненості і серед людей, і взагалі в країні. Патріотизм – це в нас, ну, я не знаю, якийсь час був про те, що ми ходили з прапорами України і вішали їх собі там на машину, але при цьому, наприклад, порушували ті ж правила дорожнього руху. Чи про це? Вы знаете, может быть, это будет слишком жестко, но я в любом случае, то есть могу сказать свою точку зрения, никого ее не навязываю. Я, как и многие мои знакомые, знаю, каково это ежедневно задавать себе вопрос, что я здесь делаю, то есть и что я здесь забыл, особенно на фоне уезжающих или уехавших друзей.
И для меня настоящий патриотизм – это совсем не любовь там, к политикам-наперсточникам и к отсталой олигархической экономике, а глубокое чувство привязанности к городу, в котором я родился, к городу, в котором я живу, людям, которые эти города населяют, и гордости в те моменты, когда эти люди добиваются своих или общих побед. То есть вот это для меня является настоящим патриотизмом. То есть безусловно, что ну, мать есть мать, и дети любят мать вне зависимости от обстоятельств, но любовь – это настоящая только тогда, когда она обоюдна, потому что если мать, скажем, там пьет, игнорирует вас и обманывает, предпочитая проводить время там на стороне, со временем у вас вместо любви к ней в лучшем случае появляется жалость. Проецируя это на такие обыденные для жителей многих стран понятия, как безопасность, комфорт, окружающей среды и перспективы, экономические, образовательные, там, возможности и так далее, вы в какой-то момент понимаете, что в нашей реальности ничего этого нет, время уходит, как песок сквозь пальцы. Но, то есть, будучи человеком зрелым, И вы понимаете, что, в общем-то, начинаете спрашивать самого себя, стоит ли все это там, того, чтобы надеяться и ждать изменений к лучшему. Потому что там ну, все очень действительно сложно. То есть у нас там безопасность с нуля, инфраструктура на грани, там, вокруг там, нас и наших детей куча неадекватных идиотов. Вот, то есть как бы... Я уже не говорю про образование, про медицину, про ценности наши, вот, и так далее. Монополии, рейдерство, там, популизм, там, и так далее. Вот. Но я просто хочу сказать, что на самом деле, кроме вышеперечисленного, там есть еще наш дом, да, у каждого. Есть родные, друзья, любимое дело, там сносная работа, есть ощущение востребованности и полезности. Есть этот мир, который мы сами себе создаем. И как бы цинично ни звучало, есть перспективы, потому что жизнь, безусловно, наладится. Это неизбежно, это произойдет не потому, что будут приняты те или иные реформы или к власти придет тот или иной политик. В первую очередь, потому что в нашем обществе, по крайней мере, у его части существует запрос на совсем другое качество жизни. И эта часть растет, она постепенно заслоняет собой маргиналов, которых все устраивает. И в развитых городах это все, в общем-то, все больше и больше ощущается. И еще один аспект, который очень важен, это то, что все-таки технологии, которые совсем скоро, вот все современные многие современные технологии, они сметут весь этот олигархический, бюрократический мусор, все эти бессмысленные нагромождения никому не нужных понятий, фундаментом которых являются наши надежды. То есть, и мне кажется, что в освободившемся пространстве станет совсем неплохо, потому что в целом, в сравнении с другими странами, в Украине невероятно интересно жить, здесь происходит жизнь, здесь происходит движение. Если отбросить огромное количество негатива, то можно сравнить нас с Европой. В Европе невероятно скучно, то есть там очень комфортно, там очень приятно находиться, когда вы там просто не живете, а когда вы туда приехали, когда вы идете по улицам, и вы слышите запах выпечки и кофе, да, то есть и это везде, а не только в одном городе или в трех улицах одного города. Но с другой стороны, и все люди выглядят иначе, улыбаются и так далее. С другой стороны, там уже все ячейки забиты, там уже ничего невозможно, мало что может произойти. То есть и для людей, которым интересны изменения, которые ищут социальные лифты, мне кажется, Украина сегодня... очень действительно подходит, соответствует, является отражением всех наших там попыток как-то все-таки все это изменить. Поэтому я верю в то, что каждого... Вот патриотизм для меня это, да, то есть это не какие-то лозунги, а это любовь к тому месту, городу, в котором ты родился в первую очередь, или, может быть, в котором ты живешь. Я родился во Львове, но я живу в Киеве. Просто я уехал, когда я был маленький, и прожил очень много лет на Западе, но... Я не могу сказать, что у меня в отношении Львова осталось какие-то такие вот теплые чувства. Но у меня там живет мама, у меня там живет похоронен дед. То есть как бы у меня там живет много друзей, мои одноклассники. Но моя жизнь, центр моей жизни сегодня в Киеве. Я считаю, что человек современный, он должен быть космополитом, или он, по крайней мере, должен воспринимать адекватно космополитов для того, чтобы соответствовать тому миру, в котором мы сегодня все находимся. Щодо цінності суспільства, взагалі, от, наприклад,
Ми з вами трохи про них проговорили, про те, що, наприклад, в нас там серед таких за тим у суспільства, за тим, що в них виходить на перший план такий, це політика, наприклад, там, на жаль, так? Щодо того, як це взагалі все змінювати, коли ми дивимося, наприклад, на європейські країни, де зараз весь світ обговорює про те, про зміну клімату, про те, що там не потрібно підвищувати там температуру на ці 2 градуси. Це про те, що країни відмовляються від пластику. А в нас ну, зовсім інша картина. Взагалі люди про це не замислюються. Наприклад, коли ми бачили там президентські перегони, в жодній програмі з жодного кандидата не було навіть натяку на те, що він буде боротися з якимось взагалі зі змінами клімату, з екологічними проблемами і таке інше. Як взагалі ви вважаєте... В нас на сьогоднішній день чи можливо повернути суспільство в бік того, щоб ми дивилися на якісь важливіші речі для майбутніх поколінь, а не для тих, хто живе сьогодні, зараз, в цей день? Тому що мені здається, що європейський досвід – це досвід на майбутнє покоління, на те, як вони будуть жити, вони це думають, про це думають. А в нас сьогоднішнє, ми живемо сьогоднішнім поколінням, ми живемо сьогоднішнім днем. Чи можливо це змінити і як, наприклад? Это на самом деле абсолютно политический вопрос. Знаете почему? Потому что Министерство экологии у нас традиционно, не знаю, как это происходило в последние несколько лет, но до этого это было плод коррупции. Вот, то есть есть очень много материалов на эту тему. Но тем не менее, то есть я могу сказать следующее. Это просто у нас не происходит, потому что у нас нет массового запроса со стороны общества на эти аспекты. Всех больше интересуют какие-то передвижения, политические какие-то лозунги, на основе которых принимаются те или иные решения. Это не потому, что у нас народ глупый, это потому, что у нас СМИ, они в основной своей массе, они пишут только о тех вещах, которые дают им рейтинг. Они не пишут о тех вещах, которые фактически являются более важными и более насущными для жизни обычного человека. И, соответственно, и акцент смещается постоянно искусственно в ту сторону, в которую, ну, фактически, то есть ничем не отличается друг от друга, если читаешь там сводку новостей, то есть как бы они все равно так или иначе там завязаны вокруг политики. Нигде я вообще не знаю, то есть еще какая-либо страна, может быть, еще там одна или две страны, государства, которые были бы настолько, народ в которых был бы настолько политизирован. То есть фактически, то есть все остальное в сравнении с этим меркнет, и поэтому та проблема, о которой вы говорите, она безусловно есть, она безусловно важна, и о ней безусловно нужно посмотреть на то, как у нас относится, то есть что у нас происходит с мусором в городах, да, то есть это же просто, ну это же варварство, да, 16 век. И, то есть, и эта проблема, она никаким образом там, она если и решается, то крайне медленно, вяло и так далее. То есть поэтому... Вот эти вещи, они, безусловно, важны. Когда вы будете воспринимать реальность вокруг себя с точки зрения города, когда для вас важным и главным является город, то есть то место, где вы живете, где для вас является центр жизни, куда там дети ваши входят в школу или в садик, да, то есть в этот момент вы автоматически начнете думать о более приземленных, не в плохом смысле этого слова, а более приземленных и, с другой стороны, практичных и важных вещах, чем, соответственно, постоянно там переживать по поводу того, кто там у нас сегодня президент и в какую сторону нас развернет. Ну, поверьте, то есть как бы вот, ничего не случится, то есть страшного, да, то есть ближайшие там несколько лет. Ну, не устроен мир по-другому сегодня, то есть не дадут на сегодняшний день, как внутри, так и снаружи, не дадут нам, как обществу, достаточно, в общем-то, достаточно большой стране, каким-то образом сейчас дергаться. Мы же звенья в цепи, да, то есть как бы, поэтому мы не можем делать то, что мы хотим. То есть как бы, ну, то есть есть примеры в мире стран, которые очень быстро заканчивали и достаточно плохо заканчивали, то есть когда начинали вот таким вот образом себя вести. Поэтому мне кажется, что вот все-таки надо думать больше о своих семьях, нужно быть больше думать о городе своем, то есть как бы там есть настоящий патриотизм, там есть все проблемы заложены, там главные решения можно найти и ответы на все наши вопросы, и это гораздо правильнее, существеннее и практичнее, вернее,
чем, соответственно, постоянно заниматься популизмом, ругая друг друга, ссорясь друг с другом, потому что проголосовал за того или за другого кандидата. Это сейчас не важно абсолютно. Суспільні звички, суспільні цінності, вони змінюються зі зміною поколінь? Да, безусловно. И наше поколение это одно, следующее поколение оно будет совершенно другое. Тот, кто успел сделать такой транзишн, он сделал, а тот, кто не успел, ему, наверное, уже достаточно тяжело это сделать. Наши дети будут совершенно другими. И надо нам, наверное, детям нашим почаще говорить, просить у них прощения за то, что мы им очень долгое время говорили неправду. Яку неправду? Неправду в отношении того, как нужно жить. Потому что мне кажется, что многие наши слова, которые мы им говорили, они основаны на тех привычках и на тех обычаях, которые сегодня являются уже абсолютно несовременными. Поэтому нужно, если ты не смог перестроиться, если ты не смог по-другому начать воспринимать реальность вокруг себя, то тебе, наверное, нужно... разобраться в себе, иначе все-таки придется когда-нибудь попросить прощения, потому что многие вещи, то, чему учат сегодня родители своих детей, они в реальности уже совершенно устарели, они не соответствуют тому темпу жизни, в котором мы находимся. Надо посмотреть шире, посмотрите, какой мир великолепный сегодня вокруг нас. За час, не за час, за день можно долететь на другую сторону планеты. Понятное дело, что это все равно дорого, но так или иначе это возможно. Раньше это было невозможно. Это означает то, что люди стали большими космополитами. Людей больше интересует, что ты делаешь сейчас и что ты из себя представляешь в данный конкретный момент времени, а не то, что у тебя какая родословная, то есть какой у тебя там где ты родился и из какой страны приехал. Поэтому в этом смысле, мне кажется, это то, что наши дети как раз они будут в большей степени открытыми, в большей степени космополитами. Их не будет, они не пойдут. Они не будут обращать, то есть они будут сравнивать наши университеты с мировыми университетами, потому что допуск к ним будет примерно одинаковый, да, то есть и, к сожалению, в этом смысле наши университеты тогда в этот момент просто очень сильно проиграют и очень быстро проиграют. Но это даст нам возможность все-таки сделать наших детей умными, то есть наконец-то более свободными людьми, более раскрепощенными, большими космополитами. И если мы этим сегодня не занимаемся, если мы не делаем, не даем им эти возможности, то нам, наверное, остается только просить у них прощения. На цьому поставимо крапку в нашій розмові. Дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Спасибо. В гостях у мене був Ілля Кенінштейн, засновник та CEO Creative States. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. Далі в нас година новин. Радіо НВ.